Kardom, neli men Division Tisso, neli rong lake Borlangso Baptist Church. Lahenlo pini neli nanglitum aphan ethe theni neli kai alamo neli kachethanji aphansi neli pini ladak vanglo. Lasi neli akeso kecholong, neli koson, lapen neli kosonsi neli laso akeso neli kecholong ma pu lahenlo. Neli har chobaibom pen neli ajo neli mek janglo, neli mek kejang un ahut neliphan ijon aphirui neliphan nangjoilut lapusonsi neli chetheklonglo. Lasi labangso aphirui nangjoilut pen neli mek keprang ahut abangke neli ok lapen neli bang sitame nang-arlu sai sai lapusonsi neli chetheklonglo. Lapen neli lapen det pen neli har chobai damlo, la damdet aphi neli kebe adim thotsi neli hem asor abang ladak thotsi bahari aphirui lapusonsi domtan lapusonsi theklonglo. Lapen ajoksi labangso aphirui sitame pinso pusi pu achu kejang ham ekdom phere meme kangjang lapusonsi theklonglo. Amat hem asor abang ta hangser ma labangso aphirui dak avedet pusonsi theklonglo. Lasi neli har bai pen nanglelo, neli har bai pen nanglerok pen neli anchodet pen neli hem asor abang hijap nangjap virsi neli mek janglo. Labangso mek kejang pen neli chethekdun longledet lapusonsi neli dolo. Lasi neliphan bang phokem amonit atum neliphan kenep kangnangji aphan alanglitum un-edetlo. Lasi halatum aplan enlo je pham sitame tot nang pu lapusonsi chetheklonglo. Lasi bang phokem amonit atum neliphan nep ingnanglo. Labangso nep kangnang ke neli ihi neliphan nangkarplung, ihi neliphan nangkarplung lapusonsi theklonglo. Bonta neli halatum aphan arplung thuphun, arplung thuphun lapusonsi dolo. Lasi la-an phere meme soitansi neliphan nanglut choklo. Lasi halabangso un ahut ke neli bang sitame ekdom non ason kali ho, ekdom ikthing lapusonsi dolo, iklirlar lapusonsi ekdom bahari lapusonsi chetheklonglo. Lasi neliphan aphi nep thulo, nepdet pen neliphan rusit, chainong rusit jeng throksi neliphan nangkok nangnanglo. Lapen anchot kelang rusit la-an jeng throk nangkokdet pen neliphan ayat api ban pen ansami neliphan koklo, nanglo, tet un-edet nangji pusi, si ingdeng kethom ansi neliphan nangkoklo. Lasi neliphan anchot alelang, neliphan tala sitame neliphan nangmari hetlo. Ansi neliphan paghor alongsi neliphan nangkokdonglo. Lapen labangso nangkokdong aphi sitame neli tala nangmari het chole, bonta neli labangso tala sitame neli charteng plut la. Charteng daksi neli monit aphan ako arplung thuphun lapusonsi dolo. Lapen aphi monit atum abidi juthu ongsi neli ri abang neli nung nangpondetsi neliphan hadak ekdom donghet ansi neliphan tala sitame nangmarilo, lapen rusit sitame ansami kok nangkok nangnanglo. Lasi labangso keso sitame neli bihus evanglo. Lasi labangso keso neli konat pensi neli chepajok unji ma pusi neli mathalo, lapen neli pai atum ansami abidi jutdetlo, laso keso ke men-elo pusi. Lasi neliphan rat atum lapu-an abidi jutdetsi neliphan halatum sitame aplan rilo, kalilo komarli, pagla ajar pondet na, kalite pagla ajar ponpe pute itum dak matheng rurup na, pathilo na pusonsi neliphan planlo. Lapen det pen sitame neli phirui lapusonsi neli bang along nanglut choklo labangso phirui. Labangso phirui nanglut chok pen ajok neli hem arpong anhi arpang thok laplo, masi monit atum ladak phirui ason thotsi neli klim nuinuilo. Lasi neli labangso keso lapusonsi cholonglok pen ajok neli pinilo, manghu meme keso neli longloklo. Lasi non abang neli koson pensi neli akeme thu ma pu ke lahenlo. Neli akeme kethu ke lahenlo, ladak Sangti Langso Prayer Center along haladak sar aphan phone nangkurisi neliphan arnam nang-ardom pilo, lapen arnam nang-ardom pidet pen neli akeso asap ok komuchot lapusonsi neli chetheklonglo. Lasi neliphan alangli ako puthot neliphan puthulo, nangli jo sirkep ni sirkep an nangli fasting che-en nangji pu pen ajok neliphan thanthulo. Neli labangso alam patepek pipin pen neli jo sirkep ni sirkep an neli fasting che-enlo. Lasi labangso fasting che-endet pen abangke neli ok domesenlo, neli kai ateng kai asonsi neli choklem longlo. Lake nanglitum kadokave akardom pen ajoksi neli akeso melo. Lasi ladak Sangti Langso Prayer Center vangdet pen labangso keso neli mepondetlo. Lasi pini neli nanglitum angno neli the theni kechethan ke neli la-ansi ingtonkoklo. Kardom.